сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Вуннӑмӗш резидент регистрациленнӗ. Канаш социаллӑ пурнӑҫпа экономика тӗлӗшӗнчен аталанакан территорире полимер продукцине тума пуҫлӗҫ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пуҫлассине вӑраха тӑсмалла мар. Ҫак ҫивӗч респираторлӑ вирус инфекцийӗн чирне аталанасран сыхӑ тӑма май памалла. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисем тӗрлӗ халӑх ҫыннине пӗрлештереҫҫӗ. 25 ҫӗршывран тата 25 регионтан спортсменсем Чӑваш Ене ҫитнӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пуҫлассине вӑраха тӑсмалла мар. Енчен те социаллӑ учрежденисенче сивӗ пулнине туйсан палӑртнинчен маларах та ӑшӑ ярас йышӑну тӑвӑпӑр, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Муниципаллӑ округ пуҫлӑхӗсен хутса ӑшӑтмалли тапхӑра вырӑнта хӑҫан пуҫлассине тепӗр хут пӑхса тухмалла. Республикӑри патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн вара тӳрӗ лини уҫмалла. Вӑл ӑшӑту тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене йышӑнса татса пама пулӑшмалла. Ҫакнашкал хушусем ларура ахальтен янӑрамарӗҫ. Шӑпах вӗсем ҫивӗч респираторлӑ вирус инфекцийӗн чирне аталанасран сыхӑ тӑма май памалла. Чӑваш Енре ерекен чир халӑх хушшинче вӑйлӑ сарӑлас хӑрушлӑх хальлӗхе ҫук. Ҫапах медицина учрежденийӗсем кӗтменлӗхсемпе улшӑнусене хатӗр. Автомобильсен шучӗ ҫителӗклӗ, эмелсен саппасне те кирлӗ чухлӗ йӗркеленӗ. Сыватмӑшсенче грипран прививка тӑвас ӗҫ те хӗрӳ пырать. Хальлӗхе ку чиртен халӑхӑн 21 проценчӗ сыхлӑх шӗвекне шала яртарнӑ. Роспотребнадзорӑн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская палӑртнӑ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗнче ҫынсем ытларах чирлеме тытӑннӑ. Сӑмахран, ковид-19 хӑрамака эрне хушшинче ертнисен хисепӗ ҫурла уйӑхӗнчипе танлаштарсан тӑватӑ хут ӳснӗ. Авӑн уйӑхӗн юлашки кунӗсенче ҫивӗчлӗх чакнине сӑнанӑ. Ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Лару-тӑру ҫӳллӗ шайра пултӑр тесен сыватмӑшсенче маскӑсемпе ҫӳремелле, йӗркене пӑхӑнмалла, палӑртрӗҫ канашлура. Юлия Адюкова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Канашлура ҫӗкленӗ тепӗр ыйту – хуҫасӑр гидротехника сооруженийӗсем. Ун пеккисем республикӑра 82. Вӗсен пахалӑхӗ хӑш-пӗр муниципалитетсенче пысӑк хӑрушлӑх кӑтартма пултарать. Авариллӗ лару-тӑруран сыхлассипе хӑрушсӑрлӑх мелӗсене йышӑнас тесен юридици йӗркисене пӑхӑнмалла, сооруженисене ҫитес вӑхӑтра шута илмелле. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал хуҫасӑр гидротехника сооруженийӗсен шучӗ 27 процент чакнӑ. Вӗсене учета тӑратас енӗпе ӗҫлени курӑнать. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министрӗ Эмир Бедертдинов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал гидротехникӑн 23 сооруженине шута илнине ҫирӗплетнӗ. Хуҫасӑр япала юхӑнать, ҫавӑнпа та пӗвесен те, ытти сооруженин те хуҫисем пулмалла. Ҫак ыйтӑвӑн пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Вӑл халӑх хӑрушсӑрлӑхне, ҫынсене инкек-синкекрен сыхлассипе те ҫыхӑннӑ. Хуҫасӑр гидротехника сооруженисен ыйтӑвӗ Куславкка, Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округӗсене, Улатӑр, Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Шупашкар хулисене пач та пырса тивмест. Ытти тӑрӑхсене те вӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшмаллине каларӗҫ ларура. Хуҫасӑр гидротехника сооруженийӗсене учета тӑратсан муниципалитетсен вӗсене программӑпа килӗшӳллӗн хӑтлӑх кӗртме те май пур. Юлия Адюкова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Канаш социаллӑ пурнӑҫпа экономика тӗлӗшӗнчен аталанакан территорире полимер продукцине туса кӑларакан производство хута ярӗҫ. Унӑн инвесторӗ «Энергогаз» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ. Вӑл палӑртнӑ лапамра регистрациленекен вуннӑмӗш резидент пулӗ. Канаш социаллӑ пурнӑҫпа экономика тӗлӗшӗнчен аталанакан территори ӳсет, ҫӗнӗ вӑй илет. Унта тӑхӑр резидент регистрациленнӗччӗ. Лапамра 271 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара «Энергогаз» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ те ӗҫӗ-хӗлне пуҫарма тытӑнӗ. Инвестици калӑпӑшӗ 290 яхӑн миллион тенкӗпе танлашать. Ҫак ҫӗнӗлӗх 2023 2025 ҫулсенче Чӑваш Енре пурӑнакансем валли 41 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелесе парӗ. Инвестици проектне. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ комисси ларӑвӗнче ырласа йышӑнчӗҫ. Проект пысӑк технологиллӗ продукцие туса кӑларма, кайран ӑна тӗрлӗ хулара сутма тата ют ҫӗршывра туса кӑларакан таварсене хамӑрӑннисемпе улӑштарма пулӑшӗ, палӑртрӗ наукӑпа производство пӗрлешӗвӗн директорӗ Наиль Любимов. Юлия Адюкова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Юпа уйӑхӗн тӑваттӑ ҫиччӗмӗшӗсенче Мускавра «Ылтӑн кӗркунне» курав иртет. Ӑна кӑҫал 25-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Ку мероприятинче кашни ҫулах ҫӗршыври регионсем ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсемпе тата ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштараҫҫӗ. Унти пленарлӑ сессинче малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Яланхиллех Чӑваш Енри ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансем те сумлӑ йышпа курава хутшӑнӗҫ. Ҫӗрулми, ӗҫмелли, пылак ҫимӗҫ, аш-какай, сӗт юр-варӗ тата ытти те. Чӑваш Республики хатӗрленӗ ятарлӑ стенд патӗнче тӗрлӗ ҫимӗҫ пулӗ. Чӑваш Енри 21 пӗрлешӳ хӑйӗн таварне пахалама тӑратать. Курава пыракансем Шалеев, Семенов, Санзяпов, Агамирян, Кошелева усламҫӑсен, Шупашкар, Вӑрнар, Канаш, Комсомольски, Етӗрне тӑрӑхӗсенчи тата Шупашкарти предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Пӗлтӗр Раҫҫей агропромышленность куравӗнчен республикӑра ял хуҫалӑх таварӗсем туса илекенсем 51 медальпе таврӑннӑ. Вӗсен шутӗнче 41 ылтӑн пулнӑ. Кӑҫал та республикӑри пӗрлешӳсемпе усламҫӑсем пухмача тӗрлӗ медальпе тултарма палӑртаҫҫӗ. Курма килекенсем вара Мускаври халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче пӗлтӗр 58 регионтан 300 ытла предприяти кӳрсе килнӗ тавара пахалама пултарнӑ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Раҫҫейре сиренӑсен сассине илтме пулӗ. Вӗсем ҫӗршыври пур тӑрӑхра та янӑрӗҫ. Ку – черетлӗ тӗрӗслев. Ҫавӑнпа та Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем халӑха лӑпкӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Тӗрӗслеве гражданла оборонӑн вӗренӗвӗпе килӗшӳллӗн ирттереҫҫӗ. Сиренӑсем 10 сехетте 40 минутра тата 11 сехетре ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Вӗсем «Внимание всем» тесе янӑрӗҫ. Аса илтеретпӗр, гражданла оборонӑна систерекен сасса халӑха авари, инкек, тӑшман тапӑнас хӑрушлӑх тухсан параҫҫӗ. Ун пек чухне кашнийӗнех радиоприемник е телевизор ярса васкавлӑ пӗлтерекен хыпара итлемелле. Пӗлнӗ информацие ҫывӑхри ҫынсем патне илсе ҫитермелле. Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак асӑрхаттару тытӑмне тӗрӗслеме, яваплисен хатӗрлӗхне хак пама май парать. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кустӑрма пӗр тикӗс кусмасть, пурнӑҫра кӗтмен ҫӗртен йывӑрлӑх сиксе тухма пултарать. Кирек хӑш вӑхӑтра та ҫынна пулӑшу паракан кирлӗ. Ҫак тӗллевпех республикӑра чылай ырлӑх фончӗ ӗҫлет. Канаш тӑрӑхӗнче ку енпе социаллӑ центр уҫӑлчӗ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Енре Вӑрмар, Вӑрнар, Йӗпреҫ муниципаллӑ округӗсенче социаллӑ центрсем уҫӑлнӑ. Вӗсем нумай ачаллӑ е тулли мар ҫемьесене, сывлӑх енчен хавшак ҫынсене, куҫса килнӗскерсене, йывӑрлӑха лекнӗскерсене япаласемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кун евӗр центр халӗ республикӑри Канаш тӑрӑхӗнче те пур. Ӑна 2009 ҫултанпа ӗҫлекен Чӑваш Енри Шупашкар ырӑлӑхӗ фонд йӗркелерӗ. Социаллӑ центрта тумтир, атӑ-пушмак, савӑт-сапа пуҫтараҫҫӗ. Йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсем вара вӗсене тӳлевсӗрех илме пултараҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, хальлӗхе республикӑра Шупашкар ырӑлӑхӗ фондӑн вунӑ филиалӗ ӗҫлет. Вӗсене уҫни тӗп хулара кӑна мар, муниципаллӑ округсенче те социаллӑ хӳтлӗхсӗр ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе япаласем пухма пулать. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкар хули шайӗнче сочиненисемпе тӗпчев ӗҫӗсен конкурсӗ йӗркеленӗччӗ. Унта тӑваттӑ вунпӗрмӗш классенче вӗренекенсем хутшӑннӑ. Тӳресем 150 ытла ӗҫпе паллашнӑ, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ. Вӗсене Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче чысларӗҫ. Вӗрентекенсем тӑван атте-анне пекех ачаран куллен сӑваплӑ ҫын тума тӑрӑшаҫҫӗ. Чун-чӗрене хӑват парса ҫӑлтӑрсем таранах ҫӗклеҫҫӗ, ачари пултарулӑха аталантараҫҫӗ. Ырӑлӑхне, ӑшӑлӑхне, юратӑвне кура пӗлӳ ҫуртне чупакансем вӗрентекен патне туртӑнаҫҫӗ те. Шӑпах чунне парса ӗҫлекенсене мухтаса та чысласа Шупашкарти шкулсенче ӑс пухакансем сочинени ҫырнӑ. Хӑш-пӗр ҫемьере вӗрентекен ӗҫӗ йӑхран йӑха куҫса пырать. Кунпа кӑсӑкланса ӑмӑртӑва хутшӑнакансем тӗпчев те тунӑ. Тӗп хулари 33-мӗш шкулта вӗренекен Максим Козлов вара асламӑшӗ ҫинчен ҫырса тӳресене тӗлӗнтернӗ. Манӑн ватӑ асанне пур, вӑл 42 ҫул шкулта ӗҫленӗ, пуҫламӑш классене вӗрентнӗ тесе каларӗ те ҫав тема ҫав тери питӗ интереслентерсе ячӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫав пӗтӗм материала пухса. Надежда Андреевнӑпа калаҫу ирттерсе ун ҫинчен сочинени ҫырас тесе палӑртрӑмӑр. Пӗр-пӗр ӗҫе алла илме, ӑна пурнӑҫа кӗртме ҫынна вӗрентекен кирлӗ. Самана улшӑнса пынӑ май вара пӗлӳ паракансем урӑхланаҫҫӗ-ши? Малтанхи вӗрентекенсем те, хальхи вӗрентекенсем те, паллах, вӗсем пурте ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Кашни ача хӑйӗн предметне тарӑннӑн вӗрентӗр тесе ӑна тарӑннӑн пӗлӳ илтӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Иртнӗ вӗрентекенпе хальхи вӗрентекен ҫакӑн пек пӗрпеклӗхӗ тесе шутлатӑп. Максим Козловӑн шӑпах ҫак ӗҫе ҫӗнтернӗ те. Тӳресем пӑхса тухнӑ ӗҫсенче ачасен юратӑвӗ сисӗнет. Вӗсем пурте хӑйне евӗрлӗ, тарӑн та тӗрлӗ шухӑшлӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ӗҫӗсемпе вӗрентекен пуласлӑха тӑвакан ҫын кӗнекере паллашма пулать. Татьяна Матросова, Ольга Пырочкина, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Илеме курма тата туйма пӗлекенсем валли ырӑ хыпар. Шупашкара Раҫҫей ӳнерҫин Исаак Левитанӑн ӗҫӗсене илсе килнӗ. Вӗсене Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне ҫитсе курса киленме пулать. Авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Мускаври Третьяков галерейинчен Чӑваш Ене чаплӑ картинӑсем ҫитнӗ. Вӗсене Исаак Левитан 19-мӗш ӗмӗрте ҫырнӑ. Уҫӑ ҫил Атӑл, Ҫуркунне Аслӑ Атӑл, Атӑлта ятлӑ ӗҫсемпе Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн вырӑспа ют ҫӗршыв искусствин уйрӑмӗнче раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗчченех паллашма пулать. Чӑваш Республикишӗн пан пирӗн шутлатпӑр питӗ пысӑк кун, мӗншӗн тесен эпир Третьяковский галерейӑра упранакан ӗҫсене пӗрремӗш хут Чӑваш Республикине илсе килтӗмӗр. Ӑна Чӑваш Республикинче кашни ҫын килсе курма пултарать. Унсӑр пуҫне эпир пирӗн куракансене валли пысӑк программа хатӗрленӗ. Исаак Левитанӑн ӗҫӗсемпе, пурнӑҫӗпе кино курса паллашма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ачасем валли вӑйӑ хатӗрленӗ эпир. Вӗсем выляса Левитанӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне тӗпчеме пултараҫҫӗ. Исаак Левитанӑн чунӗ юхан шыв патне туртӑнни куҫкӗрет. Ахальтен мар илсе килнӗ картинӑсенче мӑнаҫлӑ Атӑл сӑнланнӑ. Ҫак виҫӗ картин хушшинче икӗ картина Атӑлпа ҫыхӑннӑ. Атӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн юратӑвӗ, пирӗн Раҫҫей халӑхӗн юратӑвӗ. Ҫак виҫӗ картинта Исаак Ильич хӑйӗн ӑш туйӑмне картина урлӑ кӑтартнӑ. Кунта эпир куратпӑр пӑрахутсем, унта Иран флагӗ тоже пур пӗр баржа ҫинче. Вӑл кӑтартать ҫав вӑхӑтра 128 ҫул каялла Атӑл тӑрӑхӗнче мӗн чул пароходсем ҫӳренӗ. Суту-илӳ питӗ вӑйлӑ пынӑ ҫав вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та, ман шухӑшпа, ҫак картина пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Паллӑ ӳнерҫӗн картинисемпе паллашас тесен экран ҫинче кӑтартнӑ номерпеле ҫырӑнмалла. Курав канмалли кунсемсӗр кашни кун 10 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлӗ. Пушкин карттиллӗ ҫамрӑксем те унта ҫитме пултарӗҫ. Театр – чун апачӗ. Республикӑра пурӑнакансем унта ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш Енри театрсем куракансене тӗлӗнтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ун пеккисен йышӗнче вырӑс драма театрӗ те. Халӗ унта Борис Полевой ҫырнӑ чӑн-чӑн ҫын ҫинчен повеҫ тӑрӑх йӗркеленӗ спектакль кӑтартма хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартӗҫ. Вӑй-хӑват, хӑюлӑх, хастарлӑх, паттӑрлӑх, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пӗлни. Вӗсем пурте пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Чӑн-чӑн ҫын пулма ҫак енсем кирлӗ те, палӑртнӑ Совет Союзӗн Геройӗ Алексей Моресьев. Унӑн паттӑр ӗҫӗ пирки кашниех пӗлет ӗнтӗ. 86 ҫапӑҫу вӗҫевӗнче пулнӑ, тӑшмансен вунӑ самолетне тӗп тунӑ. Шӑпа вара паттӑра шеллемен тейӗн. Икӗ урине те каснӑскерӗн шав малалла чӗнекен пурнӑҫ ҫунатти мӗнле хуҫӑлман-ши? Неизлечимых болезней на свете нет, как нет и безвыходных положений. Спектакльти кашни сӑмах ҫаврӑнӑшӗ куракана шухӑша путарать. Чӑн-чӑн ҫын ҫинчен повеҫ тӑрӑх ҫырнӑ спектакле Питӗр хулинчен килнӗ Светлана Сверко паллӑ режиссер хатӗрлет. Вылякансене пултарулӑх ертӳҫи хӑй суйланӑ. Кашни сӑнара калӑплакан хӑйне евӗр. Вӗсем пурнӑҫра пылаккипе йӳҫҫи пӗрлех пулнине аса илтереҫҫӗ. Кирек мӗнле йывӑр вӑхӑтра та чунри ҫутӑ туйӑмсемпе юрату ниҫта та ҫухалманнине кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗр ҫинчи йывӑрлӑхсем пусмӑрлаҫҫӗ, анчах та юрату пирӗнтен ниҫта та тармасть. Вӑл ҫулӑм пек тухать, пирӗнтен тухать. Ҫавӑнпа та пирӗн спектакльте, постановкӑра кашни хӗрарӑм хӑйӗнчен хӑйӗнчен юрату кӑларать, юратуна палӑртать. Юратусӑр пурнӑҫ тӗшши те ҫук теҫҫӗ хӑшӗсем. Паттӑр салтак шӑпине уҫса паракан спектаклӗн пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Унта тӗрлӗ ҫивӗч ыйту хускалать. Пирӗн хӗрарӑмӑн вӑйӗ мӗнре пулнине кӑтартатпӑр эпир. Мӗнпе эпир хӗрарӑмсем пире пирӗн защитниксене мӗнле пулӑшма пултарасси пирки кӑтартатпӑр. Арҫынсем ӗнтӗ хӑйсем евӗр кӑтартаҫҫӗ. Эпир, хӗрарӑмсем, хамӑр вӑй мӗнре пулнине куракансем килсе курсассӑн хӑйсенче те уҫаҫҫӗ пек туйӑнать. Театр илеме курма тата туйма вӗрентет. Темӗн пек йывӑр пулсан та пурӑнма ҫунат хушать. Вырӑс драма театрӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗ чӑн-чӑн ҫын ҫинчен повеҫ тӑрӑх хатӗрленӗ спектакльпе юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче паллаштарӗ. Татьяна Матросова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакан спортсменсем килсе ҫитнӗ. Халӗ вӗсем хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑрту пӗрремӗш хут иртет. Апла пулин те унта хутшӑнакансем нумайӑн. Кӑҫал вӑййа лекейменнисем халех ҫитес ҫулти тупӑшу пирки ыйтаҫҫӗ. Апла пулсан наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисене йӑлана кӗртсе ӑна ҫулсерен ирттерме пултараҫҫӗ. Журналистсемпе йӗркеленӗ пресс-конференцире ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Кӗрешӳ тӗрлӗ халӑх ҫыннине пӗрлештерме май пани ҫинчен те чарӑнса тӑчӗҫ. Израиль, Мексика, Пакистан, Казахстан тата ытти те. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисене 25 ҫӗршывран спортсменсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Раҫҫейри 25 регион хӑйсен кӗрешӳҫисене тӑратать. Ӑмӑртӑва пӗтӗмпе 2000 яхӑн спортсмен хутшӑнмалла. Вӗсен ӑсталӑхне 128 тӳре хакламалла. Айкидо, пиҫиххи ҫинчи кӗрешӳ, каратэ, киокушин, мас-рестлинг, хапсагай, чӑваш наци кӗрешӗвӗ. Спортӑн ҫичӗ тӗсӗпе спортсменсем куракан умне тухаҫҫӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче мас-рестлинг валли помост, икӗ кӗрешӳ кавирӗ, икӗ ринг, виҫӗ татами вырнаҫтараҫҫӗ. 86 ентеш спортӑн ҫичӗ тӗсӗнче хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартӗ. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййи юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вӗҫленет. Ҫак кун тӗнче чемпионне ята шахбоксра кам илнине палӑртӗҫ. Гала-финалта Александр Загорский комментатор пулать. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййине кашни кунах хӑйӗн ятарлӑ сайтӗнче кӑтартаҫҫӗ. Ӑна уҫнине Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфира кӑларать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем те пулӗҫ. Вӑйӑ пынӑ тапхӑрта 80 волонтер хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлӗ. Алина Сусметова, Анна Зинтовская, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.